Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los mus qhia ib tug tshuaj. Ib pliag no kuv mus thaij ib tug tshuaj rau nej sawv daws pom ne, rau nej sawv daws tau kawm ne. Tus tshuaj no mas nws zoo heev li, kuv sim ntawm kuv tus kheej zoo lawm ntag, ces kuv thiaj los muab qhia rau peb tsoom Hmoob uas nyob thoob qab ntuj no kom sawv daws tau paub tau siv tau yoom coj los kho peb tsev neeg Hmoob. Tus tshuaj no mas yog kuv hnov ib tug txiv ntxawm Txiaj Tswb no nyob tom Meskas teb nws qhia, ces kuv mob mob laug ces kuv thiaj mus de tus tshuaj no coj los, kuv hnov nws qhia li ntawd ces kuv thiaj mus nrhiav tus tshuaj no coj los cog, kuv thiaj coj los kho kuv ces kuv kuj zoo lawm, ces kuv zoo siab heev. Kuv ua tus txiv ntxawm Txiaj Tswb tsaug ne, thiab tus uas qhia tsob tshuaj no ces nws nyob Nplog teb no, tab sis kuv tsis nco nws npe lawm. Ces kuv hnov txiv ntxawm Txiaj Tswb hais ces kuv thiaj mus nrhiav tus tshuaj no los cog thiab los kho kuv. Ces hnub no kuv kho kuv zoo lawm kuv zoo siab heev, ces kuv thiaj los, ib pliag no kuv thiaj mus thaij coj los qhia rau peb tsoom Hmoob thoob ntuj kom nej sawv daws ho tau los mus siv tus tshuaj no thiab na. Tus tshuaj no tsis yog yuav los dag noj dag haus ne, tus tshuaj no mas kuv yeej siv zoo lawm tiag tiag. Raws tus txiv ntxawm Txiaj Tswb hais mas nws tias zoo plab kiav txhab no, ces kuv mob plab kiav txhab ces kuv thiaj li mus nrhiav los noj los tim qe noj ces kuv kuj zoo lawm. Tab sis nws kuj tsis yog zoo rau plab kiav txhab xwb na, nws kuj zoo ob peb yam thiab. Ces kuv thiaj zoo siab yuav los mus thaij tus tshuaj no hnub no qhia rau nej. Ib pliag no kuv coj nej mus thaij kiag tsob tshuaj na. Ntawm no ces yog ntawm kuv tej tog vaj tog tsev xwb. Tej no kuj cog ob peb tsob tshuaj ntawm no thiab, tshuaj ntau yam na. Tej no kuj yog tshuaj tag nrho. Hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj, tus no ne, tus no ces yog hu ua luam laws no. Ib txhia hu ua luam laws ntshav ciaj, ib txhia ces hu ua luam laws nkaj no. Tus no mas zoo ua tshuaj heev ne. Kuv yuav los thaij tus no qhia rau nej. Tus no, tus no mas raws li tus txiv ntxawm Txiaj Tswb nyob tom Meskas teb mas nws tias zoo ua tshuaj mob plab kiav txhab no. Tab sis raws li nws qhia tag kuv coj yoom mas nws zoo ntau yam ne. Tus no ces nej muab coj los tim qe, nej muab de, ces nej muab tim qe noj no ne. Raws li tus txiv ntxawm Txiaj Tswb nyob tom Meskas teb mas nws tias yog zoo ua mob plab kiav txhab xwb. Tus qhia ces kuv nco tsis tau npe lawm tab nws nyob Nplog teb no. Tab sis kuv hnov tus txiv ntxawm Txiaj Tswb no hais ces kuv mob mob plab kiav txhab thiab ces kuv txawm de coj los sim no. Nws tsis yog zoo mob plab kiav txhab xwb ne, nws zoo ntau yam thiab. Yog tias nej leej twg tsis xav kawm no kuj tsis ua cas, ho leej twg xav siv tus tshuaj no los ho los mloog, kuv yuav los qhia rau nej sawv daws tau siv tau yoom, qhia rau sawv daws yoom dawb xwb. Tus txiv ntxawm Txiaj Tswb no nws qhia rau kuv yoom kuv zoo lawm ces kuv zoo siab heev, kuv thiaj los muab tus tshuaj no thaij qhia rau nej tau paub kom sawv daws peb tsoom Hmoob sawv daws tau yoom thiab na. Raws li tus tshuaj no mas kuv yoom mas nws zoo mob plab kiav txhab thiab. Kuv kuj kho kuv tus kheej zoo lawm. Nws kuj zoo rau cov txiv neej uas tsis muaj zog, hais ncaj nraim cuag tsis txaj muag ua cov neeg txiv neej uas nws tsis muaj zog lawm, nws lub zog tsis tuaj lawm, nws nrog tsis tau poj niam pw pom, lossis mob plab kev txhab pom, tej los muab de ob peb lub ntsis, muab de ob peb lub ntsis, de ob peb lub ntsis ces muab coj los tim qe, muab lub qe tsoo coj do rau, tsob zoo li no, de li lub ntsis no, de li no, de li ob peb lub no, coj los txhoov mos mos li, ces coj los tsoo qe coj los do xyaw rau, ces muab rau dej rau ib lub lauj kaub ces muab lub ntim txawb rau hauv, ces muab ncu, ncu ces sawv ntxov uas sawv ntxov tsees no ces yus sawv los noj, yus sawv los ua li no rau yus noj ces kuj pab tau cov mob plab kev txhab thiab, kuj pab tau cov txiv neej uas hais ncaj lub zog tsawg tsis muaj zog nrog poj niam pw lawm, kuj pab tau lub zog txiv neej thiab. Kuv kuj sim kiag tus tshuaj no na, kuv yog tus siv zoo lawm na kuv thiaj los qhia rau peb tsoom Hmoob. Yog li no tsoom Hmoob sawv daws tus tsis xav tias nws yuav tsis ntseeg los kuj tsis ua cas, ho tus ntseeg no ho khaws coj mus siv, coj mus kho peb tsoom Hmoob na. Raws li thaum tej laus ces luag ib tug tshuaj no ces luag qhia ces luag yuav nyiaj yuav txiaj xwb, tiam sis nim no ces peb muab qhia dawb paug rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau kawm coj mus kho sawv daws xwb, tsis yuav nyiaj tsis yuav txiaj dab tsi na. Tus tshuaj no mas yog ib tug zoo tiag tiag na. No mas kuv siv kiag zoo lawm na, mas kuv thiaj los qhia rau peb tsoom Hmoob, nej ho khaws coj mus siv, mus coj. Tus no hu ua luam lawm nkaj lossis luam lawm ntshav ciaj no. Cog ob tsob dem na, tab nyuam qhuav cog, cog puag nram hav vaj xwb ces kuv mus tsis tau nrad ces kuv lam thaij cov nyuam qhuav cog no rau nej saib. Ib tsob nram no, ib tsob nram no, ib tsob puag hauv thiab na.